May poros labod Kapampangan. Um, ining kaya katamong tegulugan na ini kadwampulot apat ne. Kitang itang milabasan mi kamali ko. Wala ko kalabing apat ay kalabing atlo. Kadwampulot atlo ne pala. So ini adwampulot apat ta tegulugan series ne. Pag-umpisan ko na yung medyo nakalare ni. Ing muna migtanan. Ing migtanan tegalugan niya, migpusitara yung Kapampangan. Madalang, mas manayon yung Kapampangan para ka na ako yung malagad. Okay? Pegsimulan, penibatan. Ini pa na kaya kakit sa bagay. Hanggang akong na-miss, nagagamitan kaya naman ini. Dapat para ka na ako yung mas manayon na Kapampangan, king bagay. Okay? Sa bagay, king bagay dapat. Okay? Biyanan, Tagalog yung biyanan, katuangan niya yung Kapampangan. Sebayan, Tagalugan niya, yung Kapampangan, inagnanan o kaya pekiyagnanan. Okay? Atikman, Tagalugan niya yun, atakman niya yung Kapampangan. Matuloy, malaos yung Kapampangan. Matuloy, Tagalugan niya. Lakas, sikan. Ikit kaya kasing ginamit do, mga kang masustansyang pamangan, lakas kang agad. Sikan niya dapat yung mas manayon na Kapampangan. Kaulugan, yung kaulugan Tagalog yun. Actually, Tagalugan niya, ulileko niya mo itang H. So, yung mas manayon na Kapampangan, kabaldugan. Okay? So, hindi kayo nang bala nung nga ka rin, medyo pesi bayuan kulamo. Uning makanyang tamo mo mabibiyasa banya, hanapin gyopen dakala salamat kay kayungan. Ako sana sasawa mga nalbi ka rin ng video ng reni. May panduruta mo, may panigaral. Luwijing nga manong siswan, may pangapampangan tamo na dakala salamat.